Hijau. Iya. Yuk kita jalan-jalan, kita bikin kereta ya. Kita jalan-jalan. Kita harus kanan. Mana tangan kanan? Ayo menghadap kanan. Yuk. Yuk. Nah, pegang pundak temannya, kita bikin kereta ya. Pegang. Oke, maju jalan. Yuk. Oke. Nah, sudah. Naik kereta api. Aku adalah anak gembala, selalu riang serta gembira. Karena aku senang bekerja, tak pernah malas ataupun lengah. Setiap hari ku bawa ternak ke padang rumput di kaki bukit. Rumputnya hijau, subur dan banyak. Ternakku makan tak pernah sedih. Berani cuma gini aja. Aku panik. Ayo sana. Cari sana, cari sana. Ayo kasih makan. Sapi mau makan. Ada. Iya. Dicabut ya. Sudah kenyang iya. Serta gembira karena aku senang bekerja, tak pernah malas ataupun lengah. Setiap hari ku bawa ternak ke padang rumput di kaki bukit. Rumputnya hijau, subur dan banyak. Ternakku makan tak pernah sedikit. Kamu takut enggak? Takut enggak? Enggak. Sapinya makan apa itu? Rumput. Ayo kasih makan rumput sapinya. Oh, sudah makan. Sudah kenyang ya. Oleh. Aku adalah anak gembala, selalu riang serta gembira. Karena aku senang bekerja, tak pernah malas ataupun lengah.
Mau? Mas datang. Habis ini kita belajar memerah sapi ya. Kita ambil. Berani? Berani? Aku Berani. anak gembala, selalu riang serta gembira. Karena aku senang bekerja, tak pernah malas ataupun lengah. Tralala la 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 la, tralala la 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 la, tralala la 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 la, tralala la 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 la. Setiap hari ku bawa ternak ke padang rumput di kaki bukit. Rumputnya hijau, subur dan banyak. Ternakku makan tak pernah sedih. Tralala la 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 la, tralala la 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 la, tralala Aku adalah anak gembala, selalu riang serta gembira. Karena aku senang bekerja, tak pernah malas ataupun lengah. Tralala la la la, tralala la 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 la, tralala setiap hari ku bawa ternak ke padang rumput di kaki bukit. Rumputnya hijau, subur dan banyak. Ternakku makan tak pernah sedikit. Tralala la la la, tralala la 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 la, tralala Makan tidak berantakan, makan tidak jalan-jalan, makanlah yang rapi seperti Rasulullah. Oke, berdoa sebelum makan dan minum. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin ya rabbal alamin. Oke, silakan dimakan. bekerja, tak pernah malas ataupun Ada mbak saya pot ya, setiap hari ku bawa ternak rumputnya hijau, subur dan banyak.
mainan setelah makan. Mbak Dela.